I 97 a guɔk a Räth Kuɔ̱ŋ la Räth Kuɔ̱ŋ a rɔny. A 92. 5 years later. Salam ni ma guɔk. I kam Riɛk kɛ Umar Bashir kɛ lam. Salam min a cuɔl lɛ ba Peshawar agreement. A guɔk a Peshawar. Kɛn a bɛ wa cuɔl ba yal mäk. Banat al mäk wala al mäk. Lakin di ciaŋ ba mäk kɛ da kuany mi̱i̱ri min a nyan. A ci bi piny bur kɛ Juba ku cal kɔ wi̱i̱ pal. Mäk kɛ bä da kuany di ciaŋ wa bä yal di ciaŋ gin mi liŋ mi cuɔl a yal al mäk mi nut buŋɔn. Ba mäk kɛ bä da kuany. I jur min a ba ŋɔ luk yiew thieni. Kɛn da mɔw mi kith yie bä cam Junub Sudan. Ɛ Junub bi bet dɔɔc bɔl Sudan di ciɛt a buɔ̱ny. Buɔ̱ny a nyi kat ku mɛl. A nyi kääl dämɔriɛ a ciɛt a yie. Wa luk baŋ daan mi kuc a yie. O di ciaŋ daan mini. A kuany a mäk kɛ bäth mäk a ci bi piny Juba mäk kɛ dee kal. Mäk ku bet a but gön. Lakin cɔl tɔk ben. Jaak wɛw kuɔp a kuɔp ɛn ba kuɔp mi pɛr kɛ tɛɛk kɛ Law mi. Kuɔp ni gɛn Olɛŋ Law mi piny. Wä gɛn Otɛŋ Law mi. Kɛ lɔŋ kɔ kuany yɔm mi dɔɔc Law mi ya tɛŋ. Kɛ lɔŋ kɔ kuany kɛ yɔm mi yɔt Law mi ya path. Wä yuk rum kini da gi piny. Mɛ nyi bɛɛt forever. Kɛ nya bɛɛt itɔk kɛ kɛ ni i̱ nut i̱ ba nyɛl ma thi̱i̱n kɛ nyi yia̱ bä kuɔl. A gan jal duɔŋ Alfred Akuɔc a bɛɛt inut. Alfred Akuɔc tɔk di ciaŋ. A gan lam a kɔl a bɛɛt inut. Kɛ nyi yia̱ pa ɛ ka taar ka. Danɛ bɛn ɛ käc a bɛɛt jiäk mɔkni ben buŋ jiäk mɔkni ma bɛɛt käc mɔk geny bɛɛt ɛ nyi yia̱. A gan lam a kɔl tɔk di ciaŋ kɛ dam cɔl. A gan mär kɔn kuc a nɛn yia̱. Kɛ nya kɛ dee jaŋ. Kɛ bɔl paɛ. Wä kɛ daak. Wi̱i̱ jaak wä thɔɔk ɛn ba jaak. Ba wi̱i̱ wa ben pɛth wi̱i̱ a ya kɛɛrɛ. Jaak wä thɔɔk ni cuɔl ɛ ba kam rɛt. Lan a pɛk wä bɛɛr a nyany. A nyany nu pany a ŋɛɛ wä caŋ kɛl. A cuɔl a lam ba kam rɛt. A cuɔl Alfred Kuoc ba kam rɛt. A cuɔl Markon Kuoc ba kam rɛt. Wä thɔɔk wä a loŋ ɛn ɛ ba pieth a yiee bä wä ka̱c pɛ bɔɔth a nyi yiee. A bɛɛr a nyi yiee thiaw. A wath jaak ɛn ɛ ba pieth a yiee ba ɔr kɛ nyi yiee. Lanɛ bä wä jal bä puɔc bä wä mäth wä li̱i̱ wä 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 li̱i̱ wä wä bä röth wä li̱i̱ ɛn a nyuɔm nyi mia̱ nyamac. So a wath jaak a gɔɔk ɛ ba ɔrɛ kɛ pɛ puɔc. A bɛɛt kɛ ni thiaw. Gɛn wä gɛn ɛn bɛn ya gɔl ya wath jaak ɛ. A lithin. Di ciaŋ. Ji̱ mi gi̱i̱n num a thom mi cieŋ i̱ jaak wä lɔny. Wä pɛth jurɛ nyak in ba cɔl a nyak in. Cɔl a nyak in. Wi̱i̱ nu pany kuɔp bi liny mɛn i̱ ca̱ŋ kɛl. Da liny ma kɛl i̱ kɛ bäl kädɛ. Lɔ in wu caak piny lɔ a gɛn a ya i̱ gɛn a caak i̱ piny mu dam a ŋa̱ni. Da liny ma käl i̱ lam. Wä kɔl. Jaŋ jiɛc mi gɔn ba taŋ ginyɛ. Jaŋ amɛ liɛɛt mɔ gɔn bä wä kic. Ka liny nyak wulɛm cɔl. Ka cɔl wä thɔɔ. Kä wä kic wä thɔɔ. Cɔl nu kɔp yi̱k liny mɛn i̱ cɛ kä di wä thum adi. Da liny ma nyak yi̱. Ki lam kɛɛt. Kɛɛl ti ben 22. Liny a cak amɛ gɛnɛth. Ka liny i̱ ba kam Riɛk Macar ki yin. Ka wut dɔ̱ŋ Gatwec Duel i̱ ba kam Gatwec Duel ki yin. Lakin i̱ bi wä ki dhɔki. Ka cɔl kɔp i̱ kɛn ji̱ mɔ kɛt yan ɛn ba ɛn diɛm mi lam. Ki jur. Kuɔm ni kuɔp i̱ gɛ gök record kɛ nut radio to message. Ba kɛn lam mɛn a kɛt ki yin. Ka kuɔm ni gök confirm i̱ lam. Kɛn a ciet i̱ wä kɛ tuŋ a naak cɔl ben mɛn a thɔw. Lam a kɛ tuŋ kɛ Musaba Gai. Ka yot i̱ cɔl kɛn kuɔp lɔny ba diɛ ba lam ɛn a kɛt kuɔp lɔny pɛth jur. Jur i̱ ci ka ka̱a̱l ɔ. Lam a dɔŋ tuŋ kɛ Musaba Gai. Lakin cɔl a thɔw. Cɔl a thɔw ka Buric. Cɔl a thɔw ka Dhidhiaŋ. Cɔl a thɔw tuŋ, cɔl a thɔw ka Migi. Ka gök confirm Nyajuɔk kɛt. Kɛ nya kɛt Nyajuɔk Juba. Buŋ jur ma car Nyajuɔk kɛ nya guɔk takrim. Nyajuɔk nu kuɔp kɛn jur nɛ kɛt yan. Nyajuɔk kɔɔp. Kɛn a kuoidɛ. A yɔl kiir a cuɔl yɛ jaŋ dɔla. Amini maraten. Kɛ nu miamɛn. Ya yiɛl yɛ kɛ tiɛl yɔw. Ya kuɔŋ ɛ yiɛl kɛ nya nyäk wäda. Mɛn kɛ nya kuɔp nya juɔk nu kuɔp ba jur wäd gɔn cɔl. Ya kuɔŋ ɛ yiɛl kɛ nya nyäk wäda. Kɛ nya ben ɛ da duɔth ɛ pe cɔɔt. Ka ya ikɛ ni raani kɛ lɔŋ yut iyu näk wɛn. Ba wär col kɛn a kɔn päth wär col ben ba lam ɛn a kuɔp gini kɛn diɛm. Ba kɛn kɛ lɔŋ nya juɔk bi ka mak a yiun ɔl ka lith iyu gɔcɛ mac. A pär ŋɔc cɔn a naak ɛn gik a kuɔp räth ŋɛn a kuɔp iya. Lan a kuɔp ŋɛn a mi̱th piny. Ka kuɔp kɛ ba diɛr kɛ ca kɛth kɛ ba diɛr, ka kuɔp kɛn kɛ ba piɛt kɛ ca kɛth kɛ ba piɛt. Kuɔp dhan mɛn a räth ka kɔɔp ɛn kuɔp kɛ da cip kɛɛk ɛn. Gɛ dua liŋ a ca dhuk. Yieny dɔɔk wa piec. Kɛ kɛn a kuɔp räth, räth nu kuɔp kɛn ya nyak jur ɔl jur nyak cɔl. Räth kɔɔk wɛt a nyak kɛ kɛɛt kɛn. O kiir amini maraten a kuoidɛ amini maraten. Ya duɔth pe cɔɔdɛ ba linya nyak wäda. Nu kuɔpɛ na räth ba dhamɛ yɔ lac ŋäni cɔl kɛn mɛn nyak ba wä lɔny ki lam. Ya duɔth pe cɔɔd. Ka kuɔpɛ lam. Ki ɛn diɛm ki ji̱ mɔk cäth gɔn kɛn kɔlɔŋ nya juɔk lith yu näk ɛn. A kɔɔpɛ nya juɔk cɔl kɛ yan ka ca ya naak. Ya näk a pär ŋɔ ya ba rath cɔl. Räth bɛ nyi näk ji̱ ben. Da thakal mɛ nyi näk räth. Thakal a da law. Thakal ni nyi liip. Thakal ni mɛn a nu di ciaŋ a cu räth ki guany. Ba gol ku. Jɛn u bi. U kɛy law kɛ baŋ räth kɛ lɔŋ räth u kɛy law nam. Ba gi piny mɛ ŋa̱ny yiëë kɛn rath in ci ka naak rath mɛ nyi thɔw kɛɛt. Nanɛ di ciaŋ a kal kuɔŋ i law mɛni. Ba räth a yäŋ a näk i gɔl kɛn. Kɔn u kithi law mɛni. So gol kuth yɛ wä lɔŋ da jek räth kuɔŋ ci ka naak yi kɛn wä kan kɛn. Ki raath kɛn lanɛ raath cɔl bɛ nyi thɔw kɛɛt cɔl ba ciën cɔl. Dee nya juɔk i̱ wä yuɔŋ kɔ wä yan i̱ raath ya naak. I̱ lam. Wä lam ba jek law mɛni. Lam ba jek law mɛni, law mɛni pɛth law siasa. Kɛ lɔŋ lam wee kɛ wä lɔny. Kɛ dee ba nyak kɛ li nyaŋ ɔ kalɛ kɛ nɛy kɛ ni naak kɛn. Taban cɔl a kut. Wä nya juɔk kut kut kun. Lakin kuɔk wä mi yɛ liŋ. Anani jaw lɔny ka thɔw ji̱ ben cɔl ni puɔ̱ny ni kɔp. Kɛn a ŋɔ nyak wu lam, wa ŋɔ nyak lam kin. Yi kɛ thiɛw, ji̱ ma bek ba wadi, ma cäth ki yi kiɛl kɛ yɔl idara mi, yi kɛt ki kɛn, ji̱ mi cuɔl a jɔk SPLA-IO. Lana salam kɛ nya guɔki, a guɔk yu lɔny yi cäth ka Riɛk Macar. Yi ba jaŋ sector 1. Salam ben. Kuɔp piny cɔl min a kɔm yi gɛn ɔ. Dha min a gök yi represent pɛth col. Ba Doctor Riɛk Macar. Buŋ col ma gök yi represent ki kuɔp piny cɔl. Ba Riɛk Macar kɛ jɛ SPLA-IO. O yi ba jaŋ sector 1, commander mi sector 1 ɛn a gök kɛ dhiee mi ki represent ka Addis Ababa kɛ Khartoum. Ɛnɛn kɛ nya kuany yi ba wäli, yi kuany yi ba wäli Riɛk. Lana ma ka la wek cɔl Riɛk kɛnɛ piny ba piny cɔl ben a näth ba mi wun. Wu ci ka kal yɛ wu ba law lana piny mɛn ba piny wun. Ben a gin a guɔk Riɛk Macar asasan. Malakal wäli mi go kal bɔ col lan piny ba piny ɛ. Gɛ dhiee mi ba kuɔp piny peth kuɔp law Juba. Gɛ dhiee mi nua ba kuɔp ji̱ mɔk a näk gɛn. Dee jal a cuɔl a Kiir cäth ka Junub Sudan ben. O cɔl a guɛlɛk kɛ SPLA-IO wu pek kɛ jɛ kiɛl thiaw lan a da yir a math gɔn. O len nyɛ nyak a yiun wu tɛŋ. Ɛnɛn kɛ nya kuany law ji̱ mɔk a banyin kɛ yi law. Kɛ ni yuk kääl i̱ ba wäl i̱ pɛth jäŋ a Padaŋ. Ba da̱a̱ mɔki. Lam, nafsa lam, ki group mi gɔ̱ŋ kɛn a banyin. A Padaŋ a cik a kääl ɔ. Kɛ ma yi̱k in a man ki cɔl kuɔm ni ki dhɔk a Padaŋ, wunɛn a Padaŋ a guɔ jam ni, lakin pɛth a Padaŋ a guɔ jam ni ba cɔl. A banyin ba wäl i̱ jɔk lam. Kɛn a dhali kääl. Cɔl mi gi̱i̱k kɛ dhut mi. Wä lɔny ba mɛn. Wi̱c cɔl kan ki wäl mɛk, Malakal ba cu bɛɛr ba fathi. Wä bi dhɔk kɛ kääl. I̱ cɔl mɔkni, cɔl mɔk a ba a da̱a̱ mɔki, a da̱a̱ mɔk a guɛlɛk. Pɛth jur a kääl wä guɛlɛk, a kääl wä bi dhɔk, ba cɔl a kääl wä bi dhɔk. Wä bi dhɔk a kääl. Wä bi dhɔk kɛ nya benɛn, gɛ bä lä ni wäthi law, ba lam mɛn a cuŋ Khartoum. Kɛn Yakɔb kɛ Riɛk Macar. Kɛn Malakal ba cuk bɛɛr ɛ buŋ jaak. Kɛ lɔŋ lɔ nyɛ bany ɛ jäŋ kän Riɛk kɛ dhamɛk. Anɛn cik a yor yiëë kɛnɛ lam ba dham i̱ NDM. Kuɔp ni ba kuɔp SPLA-IO. Aŋɔ kä lam luth i̱ kuɔp SPLA-IO. Ya lam ɛn nyɛk i̱ yin asasan pɛth SPLA-IO. Wu bi dhɔk kɛn a ben ɛn. Kɛn a piëëc i̱ Juba ɛ Salva Kiir kɛn aŋɔ ba mucakɛl mɔk wala ɛ mi. Buk mucakɛl mɔk wala ɛ mi wä ma kuɔp i̱ yiëë ŋɔ cɔl jek a naak i̱ Malakal i̱ jäŋ. Wu bi dhɔk kɛ kɔn i̱ kɛn i̱ muckila mi kɛ ba guɛlɛk. Ya guɛlɛk aman ji̱ guɔk tujaria binti win mɛ gɛnis ki Malakal ki Kenya guɛlɛk ya guɛlɛk ci bɛr a tiɛŋ rɔ. Yin lɔk. Jam ni ben kä ci ka kɔm dhɛrɛ wi̱i̱ ji̱ ba lɔk. Cɔl rum kɛn dha min a miɛn geth cäŋdɛ. Dha min a miɛn geth cäŋdɛ wɛn a cieŋ wä tɛɛk min a duɔ̱ŋ. Kɛ lɔŋ wä lɔk ji̱ ya thɔ muɔthɔn ja thɔ. Ɛn a ba ben a wä ba gɔk i̱ gɔk difa. A can wä yot cɔl kɛ dier ya kɛny. A nyi miɛn i̱ keth cäŋ wä yot a mac a nyi liŋ lakin i̱ ba kɔɔp. A yot a mac a nyi gɔc keth cäŋ. Wä ji̱ kä nyi thɔw wɛn ba muɔthɔn mi cɔl a thɔw. Wä ka wum ji̱ thɔ wun a nyäk lam nyi kut wä lɔ nyi kut. Ɛnɛn yi dhuɔth ji̱ mɔŋni ben SPLA-IO gɔk ba hadu mi thiɛw. A ciani yi kɛ yi miri yi bi ki miri. Lam a kɔl a ciɛ di wä kɛ tuŋ kɛ musaba gai. Yi ciɛth ka miri. SPLA-IO thiɛw gɛn a mith la wä mi Malakal a ba wär col gɛ ciɛ di wäk. SPLA-IO thiɛw gɛn a bɛɛdi mɛ gɛn nis gɛn a bɛɛdi manya gɛn nyi kan ma fasa gɛ ciɛ di wäk. Gɛ ciɛ di wäk i̱ wäl i̱ Malakal. Gɛ ciɛ di wäk mɛ gɛn nis. Lam a kɔl thiɛw a bɛɛdi ba nyi kan ma fasa kɛ peny kaŋ. Gɛ musaba gai gɛ ciɛ di yi dɔŋ kɛni. Ɛnɛn ka̱m ji̱ mɔŋni ciɛt ben. Yi dɔŋ kä piny cɔl. Wä yi kut i̱ Juba. Wä cɔl ci ka naak i̱ ciŋɛ. Wä cɔl ku dɔɔk i̱ lam ta̱a̱n wä lam pieny i̱ lam mi yi ciɛt. Wä cɔl ku dɔɔk i̱ mu jɔk SPLA-IO ta̱a̱n i̱ gɛ mi yi ciɛt. Di cäŋ kɛ Malakal. Piny a käli wä kɛ cieŋ wät col lɛ la wä käli wä cieŋ wät col wä wek jur. Wä jur jak Malakal di cäŋ jur nyi käli ba jur nyi duɔk ba jur nyi käli wä ba jur. Wä kɛn a bɛɛr ya gɔl kɛ nu kɛn nu thieni. Ba cuk käli jur kɛn a bɛɛr a Riɛk Macar. A nu kɛn ba cuk käli Riɛk Macar ba wä nuaal wä dhɔŋ nyi käli ba wä col. Di cäŋ Parɔm ka bɛɛr ɛ Malakal kɛn ni Parɔm in ci ka liit cɔl lɛ Parɔm ja kɛ lɔŋ a kɛl mac go ci ka gɔɔc ɛ lɔŋ ni. Nyäk a wä nuer jäŋ. Ka wä ŋɔ pac maak ɛ cieŋ nuaa ɛ gɔ nyi wek ɛ jäŋ. Wä Parɔm mi a yɔl ka lu thon nu bɛɛr ɛ jäŋ. Dee cɔl ni ya cɔk dhɔk ci ka ŋa dhɔk ca ŋa i̱ mac min a puɔt ɛ wär col ɛn. I̱ jɔk a guɛlɛk. Gɛ nyi gɔy i̱ jur wä pac nyi mak i̱ yik nyi wek ɛ jäŋ. Wä jäŋ nu bɛɛr a wä nuer ji̱. Wi̱c ci kɔt ɛ iŋɔ. Taban buŋ daamɛ bi bɛ kuɔp. Anɛn thiɔw jɔkni kɛ dɔɔk dhuɔ̱mal. Jɔk wä thieen ɛ nyak in. Jɔk wä thieen ɛ nyak liŋ jɔk lam. Ka kɔɔp asa yi gɔc yi kɛ cäŋ jɛn ɛ tuum. Kɛc min rɔm yi kɛn yi gɔc yi kɛn. Cɔl a wä mi kɔp kɛn läm cɔl a go̱o̱k ka minɔ. Wä mac min wä yuɔ̱ŋ läm cɔl ta̱a̱n min wä buŋɔn. Lakin ɛ ciaani dhabith mi wä duɔ̱ɔ̱ŋ ni ma thɔw wä piny ka̱a̱ŋ. A näk a kɛn. Moc wä piny ka̱a̱ŋ Musa yan ɛ ya bɛɛr ɛ tuŋ. Pa̱a̱ra ya thin lakin wi̱c a pɛl. Ana mutakit ka dhuɔth ni bɛ puɔ̱c ka pa̱a̱ni cɔl a rac ɛnɛn. Ba yɔm kamil. A cɛ ni dɔw dhuɔth kɛ ni kɛ wi̱c piny ka̱a̱ŋ. Ba hayam kɛ tiɛli. Jiɛ gɔc wi̱c piny ka̱a̱ŋ. O jiɛ ŋäŋ ni cɔl a gɔc tuŋ kal tuŋ kal tuŋ ɛ kɛn jɔnɔ. Ka dhuɔth a bɛ puɔ̱c. Yɛ ka kɛn mi cɔl a wi̱c a juɔk. Ka dhuɔth a wi̱c a juɔk yɛ ka a i̱ dhac. Ka dhuɔth a i̱ dhac. Yɛ ka nyi bɔr thaŋ gat. Ka tɔŋ a wi̱c a yɛ ka tek. Ka ŋɔl a kubur yɛ ka nyi bany. Kal tuŋ yɔl a nyi bany. Lo kɛn a gɔɔy du yɛn kɛ a tik kam a tik kɛ nyi bany ba kɛc mi ŋa̱ny a tamam yɛ thin wi̱c a dɔc jiɛt. Kam a tik kɛ nyi bany dee buŋ kam mi nuɔk kɛn ba kubur bäth yi dee la wi̱c a dee ba tik. Ka dhuɔthi ka tik kɛ ni tɔŋ wi̱c a yi tɔŋ ti jiɛ mi piny kaŋ. Buŋ kɛc mi nuk kɛc ni ta̱a̱n gɛr a i̱ ɛn a nuk kɛc ni a i̱ mi ben kuɔp bi tuŋ ni cäŋ a i̱ ba pac lɛ cuak kɔn. A i̱ ɛ di thaw bään. Ba pac lɛ cuak kɔn tuŋ ben kuɔp bi tuŋ ni cäŋ kɛ da pac mi cuɔl a i̱ nyi liŋ i̱ bäth i̱ da gin mi cuɔl a kɛny kɛ kɛny ni lakin a i̱ ba puɔth kɛ lɛ cuak kɔn. A can wä ji̱ mɔk ni kɛ bi̱i̱ kɛ nɔ kɛ go̱o̱c kɛ mac. Kɛ ka tëk. Ɔl kɛ gɔ̱c kɛ mac kal tuŋ kɛny kɛny a gɔ̱c wi̱c cäni manɛ ji̱ mɔk ni yi̱k da tɛɛk. Yi̱k da tɛɛk mi duɔm. Lan kɔlɔŋ mac a gɔ̱c kɛ wi̱c piny kaŋ. Mac a gɔ̱c kɛ kal tuŋ. Ɔl a gɔ̱c kɛ ka tëk. Lan wa da yiëë kɛ ji̱ mɔk ni kɛ tɛk i̱. O ji̱ nu ma thɔw. Wa thak a kopa. Yi̱k da live video nya wä cɔl wä biël nya wä jal gärä. Kɛ dhibeli live video mi kun i̱ cäth ka ji̱ mɔkni. Cama gɛn a cäth ku ki̱c wen ka wen. Wu biël ba cäth a kɛt wu kopa ka wen wu biël ba cäth a kɛt. Ba nyɔk jal gärä mɛ nɛn ku wi̱c ku nɔk. Lakin käl a tiɛŋ luak. A ciani Juba wä lany kɛn a kopa Juba a ciani. Kɛ gidam. Jiɛ cɔl. Dhubath. Kɛn a gɔc a telefon ni yuani sabun kɛ jak da kuɔp yin. A can ya kuɔp yin kɛn cukran lɛ guɔki. Guɔŋ guɔki kɛ paradɛ. Daniel ma lɔk ɛni a kɔk ɛ jak wä kuny i̱ jak wä guɔk ma tɛk dee kuɔp ɛ cɔl a kuɔp gär ki luak ɛn a yuk dɔɔk ikɛn wi̱i̱ nyɛk ni kɔɔp ɛ kɛɛt. Wi̱i̱ nyɛl ni kɔɔp ɛ kɛɛt. Wu kɛɛw bɛ kɛɛt ɛ biɛl mɛni. Wi̱i̱ kɔɔp kuɔp gär wu päth wäi. Ka yi kɔɔp kɛn ɔ yi jak wä lany kɛ da̱ŋ ɔ cikɛ duat kɛ cɔl ni gär yi wän. Kɛn a ben a many a yur yi a ba käl. Di cieŋ many a nɛŋ a tɛk cɔl a duɔɔk wä miɛr many di cieŋ. Kal kɛ da ji̱ ma Muslimin, kal kɛ da ji̱ ma ba Mesihin, yan a guɔk jam ni ɔr guɛt ca guɛt kuni. Aŋɔ cik yaap cɔn ni tiɛŋ gär yië. Ka yi cuŋ yië. Ka ya kɔɔp ya jaw wɛ wa̱i̱. Ɔ wi̱c a ku wil thok ɛn a kɔp a wä kɛ dak kɛn jam a muth yië kalas. Dhɔk mɔk nyuɔm. Ciek ba ciek in a bilɛ. Ya kɔɔp ya cuŋ jaw wɛ. Pɛth gär ciɛ. Gär kal a luak. Gɛ kuɔp a gidam ji̱ ben, gidam dhubath ben. Pɛth gär gɔɔk jam ni. Gär yɔw. Man ɔ thin man a yuri yi. Ɛ law ku ca kaw piny. O da cieth mɛ nyɛ kuany ɛ wi̱c ca duadɛ kith dhɔkɔn. O cɛ ŋɔ nyɛ mak kɛn ku kith dhɔki. Gär ci ka gɔɔk yuth tiɛŋ luak. Gär ba dɔɔc i̱ siasa. Pan cuɔl a kɔthɔk ɛn kä ba dɔɔc i̱ siasa. Ŋäny tiɛŋ luak mɔkni ŋäny lam a kɔl tamam. Ben a sabab min a ciɛth lam a kɔl ku nyɔt. Ben a sabab min a be wu nyɔt mën kä lam a kɔl di ciɛŋ di ciɛŋ a ben lam Juba wu nyɔt a kɛ i̱ Salva Kiir kɔ kɔɔp kɛ na ŋɔ duay lam. Kɛ ba ji̱ ma ciɛth kɛ jɛ kɛl. Lan a gär a gɔk i̱ yuth. Nya wuɔ käl wu biël di ciɛŋ ba nyɔw math a lam. Nyɔw ka̱a̱c a lam wä nyimɛn nya wuɔ yɔ London. Ɛn a käl wu biël buŋ dhamɛk. Nya wä nyimi a lam. A yɔ London ben nyi bi la video lakin ca guɛt wu cäth ka nɛy gön wu cäth ka NDM. Pɛth pal ben pal i̱ gɔ paŋ i̱ da pal min a cäth röth wu da pal min a cäth lam. A dhi dhiaŋ anɛn käc gɔ kuc. Pɛth thuɔɔ anɛn kä pɛ ju käc gɔ kuc. Pɛ nyi duɛy ka kɔɔp a la yi̱ muŋ wɛɛdɛ. I̱ jiɛ paŋ i̱ yikɛn kɛ pal da jiɛ mɔk cuŋ röth. Lan lam kɛ röth ben kä käl a pal. Da ji̱ mɔk cuŋ röth wu da ji̱ mɔk cuŋ kä lam. So kuɔp a kɔm wu biël ɛnɛn. Ben a kuɔp a kɔp yin ciɛn i̱ a kɔ pɛth gär gɔɔk jamni. Cakɛ nyi ben a wä kak guat yɛ da kɛ duat yɛ kɛ nyɛk i̱ yɔ lan kɛ cakɛ tiek i̱ ji̱ mɔkni. Gär kɛ pɛth tiɛŋ a wɛn a wɛn kɛ ba ji̱ ma dɔ̱c ji̱ ziada. Siath a kuc i̱ yikɛn. Lakin kɛ cakɛ wäth thaap ni mi ka käl nyɔw biël mi ni tha cakɛ wäth thaap bä thi käl a tiɛŋ pɛny duay. Tiɛŋ pɛny duay mɔk ciath lam. Nyɔw math a nyɔw ka̱a̱c a lam wä nyi mi a lam. Ɛn a gɔk jamni London. Lakin a thɔɔ kɔɔp kɛ na gɔɔc ji̱ ciɛni. Nya wuɔɔni a yɔl ilay video de. Ŋäny wu lɔny tamam a ben a askari mi ba nyɔ jal many. Ba nyɔ jal many. Nya wuɔ kɔɔp ilay video ɛn ba ɔra ba nyɔ jal many. Ki kuɔp Tiger ki kuɔp ŋɔ. Wu kuɔp ni kɛ na kɔm wu biël. Wu kɛ na kɔm ɛ jɔk lam. Kini da Tiger mi nut mɛ genis. Wu da Tiger mi nut ɛ keny. Tiger mi nut ɛ keny. A liŋ ca nyäk. Pɛth a wäl mara i̱ ciɛni. A rɔth mi parom a kɔp i̱ yikɛn. Ka thap i̱ yikɛn ɛ Emmanuel, Emmanuel James. Ka thap, ka thap, ka thap i̱ tiɛŋ gär. Ka thap wä thap pɛth gär ben. Ka thap wä thap. Ka dhɔk ŋut i̱ law lakin gɛ bäl dhɔk ŋut i̱ law a go̱o̱k i̱ takrim ka i̱ ji̱ piec i̱ yikɛn. Kɛ nyanyä la go̱o̱k i̱ takrim i̱ kɛɛdɛ i̱ kɛl guäth gär. Dhubath mɛ dada. Mi nut i̱ ya gualɛk ya mät a ciɛk ɛnɛn. Ji̱ mi kɛ di mac. Gɛ ba go̱o̱k i̱ takrim i̱ gär. Dee kɛ dee nya wuɔ kɛ dee go̱o̱k i̱ takrim. Lan a rɔm i̱ yi̱kɛn ba kɛn ba dha mɛn rɛy nya gualɛk i̱ di diɛ. Bi na dha sabab mi na go̱o̱k i̱ takrim i̱ tiɛŋ gär. Ba ji̱ mɔk ni cäth ki lam a kɔl ji̱ mɔk cäth ki nyɔk ka̱a̱c a lam da̱a̱r ba kɛn ba ɛn ba pursa mɛn rɛy nya gualɛk i̱ di diɛ. Ben a kɛth ji̱ ciɛni. A kɛth bä kuɔp WhatsApp. A gualɛk mi̱th a wän. Wee parom ɛ cäŋ wän. Parom cuk yo̱o̱ nak ɛ wä ket. Kɛ ya wän kuɔp ni kɔm. O duk kɛ kääl o duk kɛ liŋ cɔl ma a ci ka thaap kɛ ni ba askari kuc wä wä jam a cath. A kɛ kuni bas ɛ ba nyɛl wuɔth ka thuɔk. Lakin gi bi̱c mi go̱o̱k kɛ ka thut mi nut bäŋuan. Ya ɔ a kälɛ jɛ mɔni kuc ɛ ci ka thaap muŋ siasa mi ŋa̱a̱ny yɛ ba askari. A thaap siasa mɔk gär mɔkni. O kuɔm ni gɔɔ kɔm i̱ WhatsApp kɛ nyam kɔm i̱ WhatsApp. Ba kɛn kuɔm ni cɔk ba liŋ gɛ kääl gɛ lɛŋ i̱ Facebook. Ɛmɛn a lɛŋ i̱ Facebook. Wu biël a lɛŋ i̱ Facebook. Gɛ lɛŋ i̱ Facebook di a can rusala gɛ cɔl kɛn a gbɛlɛk ca nyak gɛ kɛɛt. A gbɛlɛk ba mɛ kɛ bɛ kɛɛt i̱ kɛɛt. I̱ kɛ jɛ ka paŋ i̱ kɛ Malakal. Bɛn a siasa mɛni kääl a tiɛŋ pɛny i̱ duay. Ji̱ mɔk a bany la räth kuɔ̱ŋ. Ji̱ mɔk a bany ɔlany a bany a gbɛlɛk a lithin. Anɛn gɛ kut ɛ ciɛni. Gɛn a kɔɔp kɛn i̱ räth ci ka gɛɛr ɛ pɛ cɔt. Kɛn i̱ räth kuɔ̱ŋ ci ka ka̱a̱l luɔk ɛ pɛ cɔt. Liŋ kuɔm ni dɔ̱ jaw wɛw gɛ ŋa̱ny tamam. Kɛn i̱ räth kuɔ̱ŋ i̱ da räth kuɔ̱ŋ mi kɔɔp kɛ Juba kɛ nya wɛl räth kuɔ̱ŋ Juba kɛ tiɛl mal. Kɛn i̱ da räth kuɔ̱ŋ mi kɔɔp kɛn i̱ läma rac. Kɛ dhɛ cɔl ji̱ mɔ kuc dhɛ cɔl läm dha ba dɛl dhan. Ka kɔɔp räth kɛ läma rac ba kɛn dɛl a ba yɔt yɛ ba dɔk pɛ cɔt. Läma rac. Läma pit kɛ dee gol ku kän kä räth. Gol ku wä kän wät räth ŋuɛn, wät räth ku wä ŋuɛn ka kɛ kith bä cɔɔt kɛn gɛ dee bi̱i̱ kɛ pac. Lanɛ i̱ kuɔ̱ŋ mi ɛ wa cal. Ay nyɛ räth min ɛ i̱ kɔ kɛth kɛɛt ba kuany ba räth. Nyɛ räth min ɛ wän bä cɔɔt ka tiɛl wä yuɔ̱nyɛ bä cɔɔt ba räth. Ay nyɛ räth ka tiɛl wä yuɔ̱nyɛ bä cɔɔt räth ba duɔ̱k bä cɔɔt tani. Ba kuɔ̱ŋ mi ɛ kɔɔp kuɔmni kɛ lɔŋ la nyɛ räth mi kɛ bä cɔɔt i̱ ciaŋ ka tiɛl wä yuɔ̱nyɛ bä cɔɔt. Kalas. Ba räth kädɛ räth min i̱ ya cɔɔk yin. O pɛth a wäl mara kɛ nɔ räth kuɔp a kɔm mana wa cal kɛn i̱ räth bi nyi kääl räth nu ɛnɛn ɔ i̱ tarik mi ɛ da räth ma kääl räth nu ɛnɛn. Liny mɔŋ a nyak wa kä dɔŋ. So ku ben a gin mi nyan kɛn räth kääl räth nu ɛnɛn. I̱ kɛ kiɛ wi̱i̱ kɛn. Ka nya wuɔ̱ɔ̱n i̱ cuɔl a wä dɛŋ ka kääl i̱ kɛn ka kɛ cäk i̱ gua̱a̱t i̱ da parɔm mi ci bäny nyak i̱ jäŋ i̱ da ŋɔm mi ci guɔk i̱ di ben i̱ parɔm ca näk i̱ ci wä dɛŋ ɛn wä kääl in a kɔny wä kɛ nyak i̱ jäŋ. Wä dɛŋ i̱ ci kääl asasan kɛn pi cɔɔt kɛ gɔc i̱ yɛ wä du kän pac kärät. Ben a gin a guɔk kɛ tiɛŋ kɔthɔk gɛ kääl amɛn gɛ kääl a la ma kɔl. Kɛ pɛny i̱ duay mɛn a bany räth a bany räth kuɔ̱ɔ̱ŋ. Di cieŋ a dua jam ni guɔk ni räth di kääl pac wär wun mɔŋ ni ga wär räth ku ga ŋuɛn. Kuɔm ni liŋ nyiman. Kɛ pɛ cɔɔt telefon a gɔc parɔm. Kɛn a gɔc telefon parɔm ɛ da kuɔp mi kääl gol ku kɛ ni da räth mi kääl pac. I̱ da räth kuɔ̱ŋ mi kɔɔp kɛ Juba kɛnɛ ba wän pɛ cɔɔt kɛɛt. Kɛn dee bi räth ku wek gol ku wek kän kɛ räth. Dee räth a kääl i̱ wä a ba kääl i̱ di cäŋ wä lieth cɔl. Kuɔm ni kɛ nya liŋ ɛ parɔm tɛ wali wä la nyi gɔc i̱ telefon. Kɛ nya gɔc i̱ telefon i̱ kɛ i̱ nya juɔk. Kɛ nya wäth i̱ nya juɔk. Nya juɔk i̱ kɔɔk a wä lany kuɔm ni peth diɛ. Ya kääl a kuɔm cɔl kɛ nyɛnɛ. Dee kɔlɔŋ law da kääl wä kɛ cäŋ ama räth nyi lɛ ben räth ben rɛ pɛ cɔɔt buŋ räth mi nyi lɛ ben ya kɛc mɛk. Wä la nyi ko̱o̱k wä dee ya gɔɔk a di kɛnɛ kor pɛ cɔɔt lar kä wä ben a kɔlɔŋ gol ku kä da law yɔ yur kɛ pɛ cɔɔt. A kääl a guɛlɛk siriya mi a guɛlɛk ben a gɔɔk a guɛlɛk deploy. Deploy around pɛ cɔɔt ben kɛn a ben kɛ wä diɛ. A buɔk a guɛlɛk a cɔk pɛ cɔɔt nuk kɛ thi̱i̱ kɛ räth. Siasa mɛn kääl a luak ben. Ji̱ mɔk a yi̱ŋdɛ aŋkabut aŋkabut wä rap kä ŋɔ ben da̱rɛ. A di ya ɔra ya mät a ciɛk a kääl nyiŋ kɛ ni ba tieŋ luak a gɔɔk jam ni. Lakin kɛn a maak ji̱ ba jɔk gär ben a mak. Ba jɔk gär ben a mak. Lan gɛ pathi mac mi kuc yi̱i̱ kɛn ba luak a gɔɔk jam ni. Kɛn a mak yi̱i̱ ciɛni ji̱ wuth ki ɣöö ya mät a ciɛk a mak wä mɛn a mak gɛ kuc wuɔk jam a gɔɔk ba siasa mi duɔɔŋ mi guɔk tieŋ luak. Anɛn jam ni dɔk ben ta̱a̱ni. Nya wuɔɔp ɔ jal many ɛ tha ɛn ɛ käl ɛ yi̱k ɛn ɔ ba ŋot a ji̱. I̱ da gin mi cɔl a tiger mi wä kic ki lam a kɔl mi dɔk guɔɔk. Wä da sakar mi nut ɛ pɛ cɔɔt mi yɔl many mi wä gɔny mac. Ɛn kuɔm ni ba diɛ. Aŋɔ pɛth diɛ kɛ ni wä jiɛ gɔc yi̱k ɛ pɛ jiɛ gɔc yi̱k ɛ tuŋ. Yi̱k gɔc yi̱k ɛ tuŋ. Yi̱k gɔc yi̱k ɛn ɛ pan ɛ cɔl a wi̱th ɛ nyɛ kaŋ. Gin ɛ ba duat i̱ cɔl ɛn ɛ ɣɔlɔny. Ba kɛn bi̱i̱ wäk. Ka cɔl kɔpi kɛ da̱ŋ min a ci wee yin bä dhäp aŋɔ nyak i̱ yi̱ mɔkni. A tha pɛth kuɔmni kɛ ɣɔɔ kɔm i̱ yi̱ kɛn gɛ bi̱i̱ live video. Kui̱ kɛ yɛ nyɛl ni cɔl a William Goldit ba group mi kɛn yɔl Canada. William Goldit. Jal duɔ̱ŋni. A bi̱i̱ wäk kɛn i̱ da gɛ dhiɛ mi piny min ɔ ŋɛ wäk a guɛlɛk. O cɔl ba cuk gɔk ɣɔn a guɛlɛk jam mi gi̱i̱ kɛ lam faar mi gi̱i̱ lakin wä cɔl ba cuk kuɔth kɛ lam faar lan cɔl wä thɔk ba cuɔɛ. So gin na duat i̱ jak wä kuny di ciaŋ jak wä wɛw yin a ba leadership. Ka piny a dɔŋ in wä kuɔp cɔl ka keth Juba. Cɛ bi wäk. Ka cɔl kɔp. Kɛnɛ wu wäth ŋɔ, wu wäth iŋɔ ki mi̱i̱ri ki bɛ kuɔp piny cɔl. Ya naŋ diaal kɔ dɔak weth miɛr mɔk ɛ wɛn. Yan a nɛn wä yin wä Lɔw. Yiëë da pac ka Luthon. Wa nyuɔl a Lɔw jiaŋ bɛn. Lakin yiëë da pac Lɔw an kiɛli. A naŋ diaal yi̱k buŋ la̱a̱p kɛc mɛk. Yi̱k da miɛr mi lut lɛm cɔl mi yi̱k buŋ la̱a̱p Lɔw an kiɛli. Wä ji̱ mɔk ni da dɔak weth miɛr mɔk ɛn. Wä yi̱k kut i̱ Juba. Wä gɛ bɛɛt i̱ yun mi ka yin a yit. Yi da ben wä ku cɔl mɔk ni köp i̱ yi̱k in a ŋɔa i̱ wä weth i̱ ki mi̱i̱ri. Wä ji̱ mɔk ni dɔak weth miɛr mɔk ɛ wɛn. Ni mi ri nɛn wä cɔl köp i̱ yi̱ ɛmɛn a ci guɔk a wɛn a wɛn lɛm cɔl a ŋɔa ci yap lam kɛ baaŋi a ŋɔa nyak lam kɛ yin. A gin a nyak lam kɛ yin. A thum ji̱ dɛ lanɛ bat cuɔyɛ kɛ lɔŋ yi kut muɔth thɔn mi cɔl ya dɔk thɔ. Yi cäth ka jur gɛ cäth ka jur. Yi cäth ka jur gɛ cäth ka jur. Dha min a ba cäth jur thɛ ba muɔth thɔn mi cɔl. Ben a go̱o̱k a kɛ guɔ̱ŋ a tɛɛk dɛ kɛ thɔ min ku cop lakin yɔ gɔɔk la di mi tɛn. Kɛ thɔ min ku cop yin a ba jaaka yin a bi wäk. Bi wäk ka cɔl gɔɔk a bi dɛt. A kɛn a wäth mi̱i̱ri. Ji̱ mɔk a tɔk kɛ wäth mi̱i̱r kɛ dɔk wäth mi̱i̱r mɔk ɛ wen. Wä min a ŋɔa nyak ɛ lam kɛ yin. A ŋɔa duat ɛ lam ɛ yi wala a ŋɔa duat ɛ yi lam. A ŋɔa nyak wu lam kɛ lam cɔl. Danɛ kɔlɔŋ wu nyak ɛ kuɔp piny cɔl. Ŋa̱a̱n di kɛth kä tuŋ ɣän kä yi nyak i̱ ja̱ŋ. Kä ŋa̱a̱n nyak i̱ ja̱ŋ mi ɣän.